mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi so aikoina mayamgidamakta ni haidana phullo hore story ama mayamgidamakta puduna laksari wari asili thoksarapa matamda soi khilangkiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngapiu aduga amana wari asi kanagumba amataga mari lenajadi hingliba amadi laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari najadi bhabna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni Pare mayam madudi wari asi haunaba tawjarak lagi ngasigi wari asigi maming Khuraton Noren numidang wairamgi matamni Suramani masasi nupa haiba laiti nupi haiba laiti yumgi thaba ingkhang tawduna mahak sodamak lairi Suramani na aigi sa nupa nobo dubu kadai tana sakraba jano imong nupi sisu mapamdang haktang laitana hekta satli Ani sidang ang nabadasu ay si ahal matamoyraklabanina khwang asi sunong khanonda si adredo nobo haiba ibungo nupi na sungamgum daw ay na haiba su yagum daw nang si maybo asi hairaka Suramani masa mathanta murum solami nobo su pra blakli mahak sung hakcha thu ubani nobo na paba na lamtu tasli badubu hai nang sulaiti Imong nupi sulaiti nati kadai tana sakrabano haibanida parabasu phatrabasu aisi yumsigi mapa aman oina aisi lairiba natra adoiba taragadi lamtu sai na tasimam thokpro papa iyada tawbani kedobuge karigi yadriba karigi yadribano nangi nupi duna kadai tana sakraba papa hore numidangi saksa na bahaidana sieng do laitadana dukandagi leiba thokibani Dokandagi laibabu oiro amabu oiro nang dinga sai makai hanjalak pakadaba khoi pabagi marai semuk tore yare lamdai tasimbirage yare asi hairaga Suramani dagi nobona sumjadada mukmulli aduga muksu mahana parap tasili Suramani sungang balepti nati imung asida mawa ama laibabu aina haibadi thaba ingkhang sing asi nangna badum tawba yaba po ne habanida ngasai makhadagi soka sanaduna lairure adugo numit taraklaba matam asidana sieng chak chanaba kekeno khara waluge haidana dukanda prap sakre aduga tai lairiba laiduk thanbagi thabak asina kanana tawgaduriba paba sung angman khraba ibaduni ngamna ba ikhoi ipaisa khoi humgaktang leibabu paba na kok tawrasu yabaduda masanu pa nobo gi wafam aduda Suramani na hai nobo ibo hanu thangda mi phuai deba leitabani ko nang sai gi sani masong pak nai daba wangang lakano ko masong pak nai daba thorai masa siti asi hairaga Suramani ngang dana sangkre nobona koi pa basi sun ahoi jangai gi mihuldo hoje phoba handri on thok na ngang na bada suwagi da wakadorida asi hairaga leijangai matamda ngobi prap sanglai ngobi sanglapa uba matamda nobona sung hairai hai dukan sa pobu aduk yamna kuibro nang po ngasay makai ngalingay matamda thokiba daina ngalingay matamda thokpado ay sumigi da paisa kay keno khara su thauruba adugi matam ase khara thingdokre asomdana nangi naku boxina chabeng ngangbada ay di ko koksi matha yamna sarabani yengutu ay na pairiba sumjit ase lam tasilibani nang sulakti ay sulakti haidana mathanta sumjit pairaga lam ase tasilaka leirami ay di migi paisa su khara thaurubaga numidang sandhya yasanglakpa matam aduda prap lakpaga isi dukanda dum thobani aduga paisa su khara thongnarubaduda matam ase haukiba khangodi khangawro soka sanaraga dum leirabanina nangsu khangoi asi yare se amana phangi saksa ai bukang drumlo asi hairaga ngobi sodu maksangkre nobona makubok phangi ngangna saknaba mate adi mamong nupi phangi machin chu chok Nati ay na loruriba nupi asibu laisaringai matamda phana ing tapagum tawbanida yum palaklaba matamdadi purak charoi ongre ngangna ba son thona wagadorida asi hairaka makhoi gi nakal thangba saruk adomda laijiba yum aduda hapet mi yeng thamlakpani noren lepaga leirami noren uba matamda nobona khura bu walking chalu bro noren sodumak munna yengduna lai kainuni walking chalubra haidana hangbadasu kaigumba mata khumlaktena khura asi haina hangba matam aduda
Noren masasi gyan imang mangbagum ha ay nobo nang ay bukaw bro khura kari wakal khaluribano ha gyan gi imang manglaga he ay se wakal mai tok torure ne he sak thongbe ngai mi sulai taba matha si sa saraga isi lairambani khura ithanta khakta laibado sak thongba sui khura nei thanta aduga imung monong ki thaba ingkhang to bosu khura na do ai se ithanta adum tawrabani nangi nandom zadusu sigan bi oina tawradana sakhre khura ton na thaba ingkhang ithanta tawasi nungbu nungai ribro adu eraga na hanu thangoi jarabasu indom sama yengbana pharoidro asi hairaga no bodo phak nok tholai maduda Noren suno phet tauna ibo nobo nang nangang bawa sima natai saba mate ngang deda yare hauzik aigi matam madu do natre nahaw ringai matam do irabadi aisu khara khajikti irang ase kana ba yabani madu maksu natre yare nangina thawado tawjaruro aisu thaba ingkhang kita tawrukhigi asi hairaga Noren do du maksangkhre nobo so hoi khura hairaga adum changlai asum tawdana imungda hek yoba matamda Suramani ngang lepti imung asida maune haidana leiriba sisu numit taba phau sokala du sanaduna dumak lai paba na ngangi bo wata mayam singadu karino ha hai aina kedaurage ne ngangi ba mayam singasi nangi phanaba natro imung asigi phanaba natro imung asida chada nauda tadana degi leiriba posai sing tasing khumjimba haiba haibasi nupi ama oibagi mathau dawni nangna sungangde mawasi suma sana khangna mata tawde baba mapanta mangkol da ngang du sorokpadi manung asida nasana mawsing ase taktana tamdana wa kaikra haibasu yai laikai sara sama makhai numidang wairam khangde ama khangde nongphung alakpa khangde nungsa haigalakpa khangde baba na ngangiba mayamdo aikhoi oibagi su khara taba phangbani natrabadi kanagumba mata taba ngamaroi hai sano sing sano haibagi wani ne nang si mai bo ngangna banago thongna wariba asi hairaga mahaki nupi haibadi nobogi nupi ngobidi wa amatangangde ngobi so dumak sak thongduna lei nobo su prap sanglaktuna mahaki nupi na sak thonglibado mahak su mateng pangli nobo da ngobina kaino paba na ngangiba mayam ase karino khangdre haloi bagi punga ngangjari ba habaduni gyan menga mate hek taba nate ado sakse khara thuna thongba loisilaga sanaba tawrasiko langphang sakranu saloida ado mapalda muktan hangse langu kigi asi hairaga nobo su mapalda ngihaktang thoki somdana Noren su sak saba toklaba matungda mahakti mathanta khaktanina alu ngalaga alu kangme tawraga do maksari ithanta khakta laiba haibasisu nungaiba hongnaba natedo aigi nupi angang sing asisu ngantana hekta sidana aisu ithanta khakta laiba haibado oire aina nahan makai tawrakliba mayam asing asi laikai gi khulgi miyoi amuk khangkiba tarabadi aremba tagadoribanido aina sanariba maiba sariba singasi laikai gi miyoi sing amata khangba janati nahan muk aina khulakpa lairakado madu paruba matamdagi horaga aigi sasi kainoma itau tawraga timu laimu mayam singi khudinafam oirabani aigi yumasi adubu aisi sayingdi isa khakta sum khangbanadi oiroi saying amuktangdi tawningida asi hairaga Noren wakhalda su jaja yamna khanba horakle yumthangnaba Suramani hoigi haibadi nobo hoigi yumda amuktangdi saying tawduna yenge haidana Noren su wakhalda khalai sigi laimai sina mida bhut thajinbagi thawai thajinbagi laimai natra mani masise hekta paraga isu yenglagi asi hairaga Noren wakhalda jaja yamna khanduna mahaksu kai gumba khara tawge haidana wakhal khanba horakle asumna Noren su mahaki mongkola simai somata thandi puma mekta mammi Noren prap tholaktuna mahaki sumang matol adu tamna adum lakpane
mirak narak yenglaga mahak se adum lakpani mahakna paiduna purakliba leirak ado makha tana khara khara mahaksu mara maraga pai asumna leirak paduna leiringai matamda asomdana nobosu walking chatlibani haidana mahaksu hangchit langbo oina makoigi sumang aduda hangkat handa satli Noren su nobona ukrani haidana mahaksu masi marum amada khara haife sangsilli aduga murum murum sonduna mahaksu leirak ado patharai asumna leiringai matam aduda kadai waidagino khangde makolama nobo haigi makoigi sangoi thangba maike som sangoi gi maning oirapna nupa amana murum murum sondogumna makol khara sutarakpani nobona e kaidagino nupa ama murum murum sondbagi khonjel ama tarai basina ai bo haipetang tholaga yengusira yenguge asi hairaga nobo supra prap thoktuna sangoi gi maning thangba saruk adomda yengluba matamda kanagumba amate hek lairamde nobo masasi ngangakle kainoda sigi jaga sida natra mathanta murum kanagumba ama sonbagumna aibu makhol khara tarai base manida asi hairaga nobo su mahak masa mathanta wakhal jaja yamna khanduna mahak su tawriba pumnamak singa se karino haidana wakhal su khanjana ba horaklabani adubu ka hena thudona mata khalude mahak na hoji waida tarakhiba khonjel adu amuk ta khidawaduda mahak su ka hena budi khanjeludre mi oiramgani mangonda sanaba soidana oiramgani haidana nobo su wakhal khankhre asum tawdana nobona aingonda muk sana silibra asi hairaga nobo su adu maksang lai asomdana noren su lai gitingi kai kaino khara tawba yaba tawraba matung mahak su asumna khalai adi sali se nobo natra mani masi gi angang asi kaidawbagi sida tholai bazano sajel sanari ba haibadura natragana karino mana torise asi hairaga nobo su imungda sangsilai ngai haktangi matungda norena sangkhrabani na isu kai kaino khara tawba horake asi hairaga mahaksu leirak adu pana kaigumba kharadi mahaki masasi phawba horakle mahaki tong thangbada horiba uwa mayam singado prek nai theptuna kanagumba khara lakpagumna samil khara phangba horakpani madugi matawduda norena aina sanariba timulaimu wasidi mathi phongba horakledana asi hairaga norensu wakhal khanduna leiringai matam maduda timulaimu mayam singasi makwalama itau tawraga mahaki manak tamna lakpani masigi mataw sida norena karinoda makwalama taida asi hairaga norensu wakhal jajat khallaga mahaki tungda tarakliba makhol singado phalai thoktuna yengluba matamda wangthang wangba musin muba ma lepaga leirami maya haha launa ka thoktuna madugi matawdu uba matamda noren mahaki masase khamprek khangi norena kainusidi asi hairaga matil asi yothai noren mahaki tawriba mong mataw singado karino haidana wakhal da su jaja yamna khali aina kaururiba sidi sigi timulai musi soidana oigadoriba mani sigi timulai musini asi hairaga wakhal jaja yamna khanduna leiringai matam maduda mahakna kaururiba wangthrang wangba amubado mahakna hairai hai kaino nangna kauraga ai laaga nangna karino ngakaga leirido hoine sumine aina kokhibaduni mani aina kokhibaduni asi hairaga norena aise kainogumba amta haijage haidana tawbani aise laigi tingi maramse khara su khajik aina sanaba pamba sanaba pamaga karigi nang aina ai uraga senge haidana tawriba asi hairaga timulai muduna hairaklami norena aise sigi lairiba yumthangnaba sida muktangdi sangyeng ama tawningbo oina aise yumthangnaba sida muktang sango haidana aise lairik ama khulakpa adugi lairik adugi matungina sangyeng amuktangdi tawningbani sangyeng adu aisu tawrage khallaga somsi koksabani adu oirabadi ai kauraba natro ai kaurabadi nang amuktangdi aigi thogdang adu nang pibam thokdro hoi ai pijagi ai soidan pijagi
ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯝꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯕ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯚꯨꯠꯄꯨꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯨꯠꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ. ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯚꯨꯠꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅꯀꯣ. ꯂꯨꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯨꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯔꯥ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯗꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕ. ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝꯃꯤꯜ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯕꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯣꯕꯣꯅ ꯄꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯛꯏꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯛꯄꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯄꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ. ꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯕ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯣ? ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯦ ꯑꯃꯇ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯨꯁꯤꯟꯒ ꯃꯨꯔꯒ ꯍꯨꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯁ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯇꯣꯔꯁ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ. ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯣꯟꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ. ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯕꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ. ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯈꯔ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯕꯣ ꯇꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯄꯥꯕꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯁꯤꯃ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯕꯣꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯄꯥꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ?
lukhum asida kanagumba ma sor sauna honbagum torisi nang butada bro papa kanagumba ma tasu tadisi papa na seran turan asi hairaga nobosu mahaki lukhum thangba saruk mapa Suramani gi lukhum thangba saruk adom da yengi adumna yengba matam maduda kanagumba ma tasu uba phangdi nobona tu papa kanagumba ma tasu leti papa na seran turan ai bhojiktada makol khara ta khibadu bu ai gi wakhal noiramgadrana hai amukta muna yengo asi hairaga hanjin hanjin yengba matamda kanagumba ma tasu leitre nobona as papa tumma kansida ngawkhalakanu yare nungaina tumtharo kaigumba ma tasu leiti nobona adudi kanagumba ma talaitrabadi adudi kari ha hauji aina takibado seran turan ba wakhal oigadoribro papa na seran turan taraga hekta yare papa adum katu karandu tawnu asi hairaga mahaksu katu karan ngangiba mayam pumnamak singado adum tumina leirami asum tawduna ngihaktangi matungda nobo sodumak tumba sangkhre Suramani sodum leiringai matam aduda mahaki wakhalda hauzik mahakna takiba mayam pumnamak singado karino haidana wakhalda su jaja yamna khalli asum tawduna nobo su goro na koktuna tungkhre Suramani su tumthagi haidana tawba matamda mahaki tumthariba haibadi mahaki kangthol thariba jaga asida kanagumba ama mathak asida goro launa sapagum makol khara su taba phangi Suramani na hogdong oidi sala natraga na kanano ai buisa si kai kumba madi tawida hauzik aina takibadubu madubu mangla taibangla mi amana nahi bo kai boy sorma pi sauna honbagum maina takiba mayam singadubu isa si singnaganu haiba sungamdi kai kumba madi tawreda asi hairaga wakhal si jaja yamna khali ngai haktangi matungda Suramani mahaki masasi kai gumba ma itaw tawraga thak nikpa horakli mahaki phamung asida makso dumak lairi adugu Suramani na hais kainu side asi hairaga Suramani maksu masa mathanda wakhal khali Suramani na kai gumba ma di itaw tawreda gi sasi asi hairaga Suramani na mahaki masada thoiba thodok singa dum hak masasu gyamen ga matek tajadi Suramani na ai gi sa nobo haisina seran ga turanga tarak liba makhol mayam singa si amuktang di kai gumba madi yeng thokpana di phawani se asi hairaga Suramani adumak tum thakre ngai haktang gi matungda mahaki mamang asida wangthrang wangba muksuk muba amana mahaki masasi soro paiduna singi Suramani tawriba pumnamak singado mamangda sumahaki masasi ona thoina khangduna aibu thadokpiyu haidana yamna kana lauksai asumna Suramani na haijaba yaba haijarabasu lauriba pumnamak sing mahaki masado singliba mayam singadasu masado kanagumba matana thadoktre muksuk muba asawbaduna aduma paiduna mahaki masasi singduna leiri asumna Suramani na tawringai matam maduda mahaki masasi kanagumba amatan hogdokpiraklabadi phagani haidana wakhaldasu khali aishi kanagumba amatana hogdokpidre kanagumba aman hogdokpiraklabadi aigi sasi khara doirabasu nungaigadabani nungaigadaba matam asidana hogdokpidre kanamtana aduga aigi sasi asi hairaga Suramani mahaki wakhalda jaja yamna khali asumna ngihaktangi matungda Suramani mahaki masase yamna kana lauba horakli Suramani na laubagi khonjela do taba matamda thangnaba kada tumniba masanupa amadi mamong nupisu kaigumba amadi taba horakli mahaki mapana laurakpa khonjela do taba matamda nobo prap thoi nobo papa se papa mikap thobro papa asum hek hogdokpa matam maduda Suramani masasi humang anapi ikang laga haish hausikido sibu siramganida aigi sasi kaigumba ma itaw tawraga isasi asi hairaga Suramani mikap tholai baba
ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯗꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯛꯊꯣꯛꯏ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯁꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯃꯪꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯅꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯪꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯇꯧꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯍꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯖꯦꯛꯁꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯕꯣꯗꯣ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯕꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯄꯥꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ
ꯑꯁ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏꯗ ꯄꯥꯕ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯀꯣꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯕꯣꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯣꯕꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯕꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯥꯃꯥ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯇꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅꯖꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯃꯥꯁꯦ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁ ꯃꯥꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯃꯥꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥꯗ ꯀꯩ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯃꯪꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯨꯕ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯦꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥꯡꯉꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯖꯦꯛꯁꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯐꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯊꯩꯗ ꯑꯁ ꯕꯥꯕꯥ ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯕꯛ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯣꯕꯣꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯣꯕꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯍꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯏꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯞꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Ibai, Ibai si ngarang ahing si hakchang si kayam ngamdagi. Ngamdabagi hairuradi yamna ngamdreda. Aigi sasisu ngarang ahing si madi tumthabasi masit khara adumak tummi. Pura mapung phana nungaina tumba haibadumadi oidre. Aisu khangdi ibungo. Dahan makhaiga iman manadi ngasigi thawdo asi. Pung baro hek tarakpa matam maduda kaigumba amadi itauk tawraga aigi sasi. Haifam tawfam khangdana yamna kiba amadi phawraga aigi sasi. Ngarangdi sasi yamna nungai kidre. Ibai, adu oiragadi laigi tinggi thawa muktangdi tawthoksi. Laigi tinggi thawuk tawge haidana nang siaina kauriba natro. Adu natragadi aisu kauraroida kaigumba amata. Asi hairaga laigi tinggi thawado tawngnaba haidana Nobosu mahaksu kai kaino sienba khotpa tawraga mahaksu mapa lai khuramnaba haidana yamna kana tawi. Asumna lairingai matam maduda Norena asumda Jackson laaga lai khuramgadore haiba khanglei. Asumna lai khuramlingai matam maduda Jacksonna isasi karigumba amadi itauk tawida. Karino sibo aigi sasibu kari karam tawdana khudong thiba khara thokadoriba jano. Asi hairaga Jackson sulai khuramba matamda mahaki masasi kaigumba khara phawba horakpani. Madugi matam maduda aigi sasibu karino karigumba amadi iphaw phawida. Asi haina wakhalda khanduna leiringai matam maduda mahaki manak thangba sarugadom da leiriba hauriba upan bising aduga mana masing sing napi singnang mayam singado fere haiba horakpani. Asumna tawriba mong mataw sing aduda kaigumba amadi leireda. Asi hairaga wakhaldasu jaja yamna khalli. Asum tawdana Jackson sulai khuramlingai matamda mahaki tung thangba saruk adomda leiriba sambal sing adusu kanagumba amana su naithektuna prok laun hekta thudekpa horakpani. Madugi prok launa thudekpaduda Jackson mahaki masasi khangduna khangchong khali. Asumna Jackson mahaki masasi kibana thak nikle tawrakliba mong mataw sing asida Jackson asumna hairai kainoda maibani haidana aduk sarubagi wani laison tinson su kaya phajana mamutana khangba nati. Asumna leiringai matamni Nobo mahaki masada kaigumba khara phawraktuna mahaki mapana yengliba maiba Jackson asi masida kaigumba amadi yengthokke haidana mahaksu prap lakpani. Nobona Mama Jackson si mina khara hainabada laigi tinggi maram si kaya thoinabu amata khangdi hai. Aikoi pabasina lai sanai laigi tinggi maram da khara khajikak khangi haidana mahaksu kai kaino hekta yengtho o haidana aisi hekta kaubani. Tasing na Mama Jackson asibu haibu hairi jalo. Asi haina Jackson na tawriba pumnamak singado Nobo su pakthaduna yengba matamda Nobo su khanglei. Nobo na haipe yengba matamda mahaki tung thangba sarugadomda suru naithektuna laiba pumnamak singado yengba matamda Nobona kanagumba amanadi sanaresya. Mama Jackson sumasasi kirum tawduna mahaki masasi kaigumba ma itauk tawraga laibasidi. Asi hairaga mahak sumasasi mahaki masana tawriba pumnamak sing haibadi Jackson su mahaki masada phawraiba mayam sing asi uba matamda mahak su kanagumba amana atamnana makoigi hingkhol asida sanare haibasi mahak su khanglei. Masidi aina kanba ngamlaroi ai sulai gitingi maramda kaya thoina matasu khangba oidabanina sidi kamai toksige ado lai gitingi maramda su khuram thokle haidana khara hijindragadi aisu yaroidri. Asi hairaga mahaki masasi jaja ki wakhal khallaga hijillage haidana adum tholakpani. Asumna lairingai matam maduda Nobo su Jackson tawriba pumnamak singado loina khanglei. Nobona Pare Pabada thoiba thodok singasi loina tamlaga isu Pabada isu loina hairage aduga Mama Jackson si kaya thoina sulai gitingi maramda haiti haibasi aisu Pabada tamlaga Mama Jackson tawriba pumnamak singasi phajana muktang tamlage. Asi hairaga Nobo su
ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯠꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯛꯁꯟꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯈꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟꯅ "ꯏꯕꯥꯏ, ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯍꯥꯏ ꯖꯦꯛꯁꯟ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯅꯣ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ "ꯏꯕꯥꯏ, ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯅꯤꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯤ?" "ꯏꯕꯥꯏ, ꯗꯈꯤꯅꯥꯒ ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯁꯟ ꯏꯐꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯕꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯕꯣꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯕꯣꯅ "ꯄꯥꯕꯥ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯕꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ "ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯆꯩꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ナꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯕꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯕꯤꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯧꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯒꯞ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯣ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯗꯤꯟ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯇꯦꯡꯀꯤ
ꯇꯤꯡꯀꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯄꯥꯕꯥ ꯍꯟꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗꯁꯨ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯕꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯕꯤꯟꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯕꯤꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯕꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯗ꯫ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯕꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ? ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ? ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯣꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯦ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯆꯂꯣ ꯅꯣꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯅꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯒꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯛꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯕꯤꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯤ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯖꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇꯅ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯨꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯕꯣꯅ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯃꯤꯕ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ. ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ
ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯪꯉꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯍꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯅ ꯂꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯥꯕꯤꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯔꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯕꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯅꯥꯕꯤꯟꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ